Minu nimi on Kristel Liivamägi ja ma üritan siis täna rääkida natukene konservatiivsemalt ja traditsioonilisemalt aktsiatesse investeerimisest ja portfelli ülesehitamisest võib-olla kui eelmine ettekanne oli, mis ongi võib-olla hea tasakaalustus. Aga ennem kui me selle teemani lähme, täna on selles mõttes väga eriline päev, et mul on täna töövari. Ja selleks, et töövari saaks selle õige kogemuse kätte, kuidas on seista 100 investori ees ja midagi rääkida sellest. Ma hea meelega kutsuksin oma töövarju Svenni siia lavale. Tervist ka minu poolt. Mina olen siis Ennan Jakobso ja olen Kristjani töövari. Ja siis tal oli selline unikaalne võimalus täna mind ilusti tanki panna siin teie ees. Et investorina peaksin ennast siiski suhteliselt algajaks. Investeerimisega siis alustasin või finantsturgide uurimisega alustasin siis kuskil gümnaasiumis ja hetkel olen siis TTÜ-s teise kursuse tudeng. Kuna nagu tudengile kohane, siis suurt sissetulekut hetkel ei ole. Nii et otsin selliseid suhteliselt odavaid viise, kuidas kiiresti raha teenida, millega... Ja selleks siis üks potentsiaalsemad asja, mis ma olen leidnud, on ühisrahastus, kuid kindlasti tahaks liikuda edasi ka aktsiatesse. Et ühisrahastusest praegu siis olen Mintoses, Pandoras ja oma rahas siis kavatsen samuti jätkata. Aga aktsiatest nüüd siis ligemale peaaegu pool aastat siis olen ikkagi pidevalt lugenud, uurinud aktsiate kohta. Ja olen otsinud siis selliseid kõige efektiivsemaid mooduseid, kuidas siis leida õiged aktsiaid, mida vaadata, millal osta. Et jah, see on minu poolt siis kõik. Suured tänud! Päeva lõpuks ma võib-olla üritan siis natuke eufooriat maha tõmmata, et kiirelt rikastuda, et selle asja vaatame natuke üle veel. Aga selge, et lähme siis teemaga edasi. Väga pikalt ennast tutvustama ei hakkaks, et võib-olla lihtsalt mõned märksõnad, et miks ma üldse siin olen või miks investeerimisklubi ka aegajalt minu ühendust võtab ja koostööd me teeme. Akadeemilise poole pealt olen sisuliselt viimased 10 aastat ülikoolis majandusteemadega tegelenud. Hetkel õpin siis doktorantuuris ja uurin just nimelt eraisiku või erainvestori finantsotsused turgudel. Miks nad käituvad nii, nagu nad käituvad? Kuidas emotsioonid mõjutavad nende otsuseid? Kes on edukad turgudel? Kes ei ole nii edukad? Ja mis teeb investoritest edukad investorid? Aga paraleelselt kogu oma õpingute või akadeemiliste õpingute vältel olen töötanud, olen omandunud praktilist kogemust, et ma ise pean ennast pigem praktikuks, kes siis akadeemiliselt lihtsalt täiendab ennast. Et olen enda varaselt paigutan siis läbi varahaldusettevõtte KML Invest OÜ. Lisaks töötan siis Tallinna linna finantsteenistuses juhtivspetsialistina. Loen loenguid rahanduse, panganduse ja finantsjuhtimise teemadel Tallinna Tehnika Ülikoolis ja ettevõtluskõrgkoolis Mainar ning olen eelnevalt töötanud kui üle 5 aasta vandeaudiitorina Saksamaal ja Eestis rahvusvahelise audiitorbüroos Ernst & Young. Aga tänane teema on siis aktsiad ja selleks, et näidata, kuidas need aktsiad minu portfellis positsioneeruvad, kuidas ma aktsiad valin, mis on see analüüs seal taga, siis ma näitan teile võib-olla ühe tuttava slaidi juba täpselt aastatagusest ettekandest, kus ma tõin välja, kuidas mina erinevaid varaklasse esiteks analüüsin. Sest minu küsimus ei olegi kohe see, et ma tahan nii-öelda parimad seda aktsiat leida, vaid minu küsimus on see, et milline varaklass tänasel hetkel on üldse atraktiivne. Võib-olla aktsiat ei olegi täna kõige atraktiivsem. Ja ma analüüsin erinevate varaklasside tootlust, riski ning nende omavahelist koosmuutumise määra, mis korrelatsiooni. Ja võib-olla nendest teemadest siin pikemalt rääkima ei hakkaks, sest sellest me rääkisime eelmine kord 1,5 tundi ja näitasin väga detailselt ka analüüsi, kuidas ma need erinevaid riske ja tootluse hindan. Aga aktsiate puhul minul on aktsiate valimise kriteeriumiks siis fundamentaalanalüüs ja väga põgusalt kasutan
mõnda tehnilise analüüsi indikaatorit. See lihtsalt kõrval seisva nii-öelda täiendava indikaatorina. Aga baas, mille pealt maksed valin, on fundamentaalne analüüs. Ja milline on siis minu portfelli pikaajaline investeeringute jaotuse põhimõtte erinevate varaklasside vahel on siis välja toodud siin, kus siis, nagu näete, aktsiate osakaal on siis kas veerand kuni üks kolmandik olenevalt majandustsüklist ja turgude käekäigust. Mis siis koosneb üks kolmandik portfellist arenenud turgude laiapõhjaline indeks, üks kolmandik arenenud turgude laiapõhjaline indeks ja üks kolmandik dividendi aktsiad, mis on siis nii-öelda sellised tugevad rahavoo genereerijad, mida ma siis individuaalselt ise välja valin. Et nii palju siis nendest aktsiatest ja see, kuidas see aktsiad minu portfellis positsioneeruvad. Noh, nüüd tuleb eriti hea slaid, et see on see nii-öelda pikaajaline eesmärk ja nüüd tuleb siis tegelikkus. Et tegelikkus on selline lugu, et aktsiad on portfellist hetkel ainult 16% ja põhjus, miks aktsiates hetkel ma ei ole suurelt, on see, et lähtudes makromajandustsüklist, lähtudes Markovitsi portfelli teoorias, kus mul need nii-öelda varaklasside erinevad riskid, tootused ja omavahelised korrelatsioonid sees on, siis hetkel ma olin tugevalt sees alates 2010-11. Aastast aktsiaturgudel, just nimelt laiapõhjalistes indeksites, 2014-2015 ma need indeksid jupiaval müüsin. Noh, kindlasti siin Joonatan sügab kukalt, et see ei ole täpselt, see ei ole kindlasti see strateegia, mida teha. Ja ma ütlen, et see nii-öelda on ainult minu nägemus ja minu portfell, et selles mõttes kindlasti ei tasu seda replikeerida või niimoodi võtta, aga ma kohe hakkan seletama, et miks ma sellised otsused tegin, nagu ma tegin. Ma sõitsin selle 4-5 aastase tsükli kaasa aktsiaturgudel indeksitega, tänaseks indeksitest ma olen välja tulnud. Jah, mul on need jäänud need individuaalsed aktsiad, kus ma näen hetkel veel attraktiivset tõusupotentsiaale. Ja need on mul portfell jäänud. Väga suur osakaal hetkel minu portfellist on laenudes. Ja põhjus ei ole mitte jälle sellepärast, et nii-öelda mulle väga see varaklass meeldib, vaid põhjus on selles tegelikult, et selles varaklassis võttes arvesse oma kogemust vandeaudiitorina, olles panka auditeerinud, on mul, ma ei ütle eelis, aga mul on teatav informatsioon, suutlikus neid laene natuke teistmoodi analüüsida võibolla kui keskmine investor. Ja kui te vaatate tegelikult ka seda tootlust, mis siin on, siis see ületab. Ma olen üle 4 aasta investeerinud nii Pandorasse kui oma rahasse ja igal aastal ma olen 7-10% punkti ületanud turu keskmist investori tootlust. Ja see tulebki tänu nendele matemaatiliste mudelitele, laenuskooringu andmetele, mida ma teen. Seega jällegi kindlasti ärge tehke nii, nagu ma siin teen. Sest teil ei pruugi olla seda informatsiooni või teadmist. Mina teen seda seetõttu, et ma näen lihtsalt seal seda võimalust potentsiaali. Mis ei tähenda seda, et omme või üleomme võib see potentsiaal mujal olla. Kinnisvaras väga väike osa läbi Crowd Estate'i mõned kinnisvaraarendusprojektid ja raha ülekaalukad selle aasta kõige kehvema tootlusega vara minu portfellis 4%, tootlus 0%. Ja portfelli varade keskmine annuliseeritud tootlus sellel aastal on 18,4%. Eelmine aasta, kui me siin kohtusime, oli 17, midagi. Et see tootlus peegeldab ka seda, et ma võtan selgelt kõrgemat riski kui keskmine investor või keskmine turg. Sellepärast ei tasu seda väga mingi Standard & Poor's indeksiga võrdlema hakata, sest need on täiesti võrreldamatud. Aga see näitab kõrgem risk, aga sellest ma soovin saada ka kõrgemat kompenseeritud, mida siis ma olen siiamaani saanud. Ja mulle meeldib passiivne rahavoog, nii nagu Joonatanil meeldib need aktsiad osta, siis mulle meeldib passiivne rahavoog ja intressid ja dividendid pakuvad seda. Ja hetke passiivne rahavoog portfellist on circa 3500 eurot ja selle reinvesteerimine, mida Joonatan väga hästi demonstreeris, kuidas see töötab, tähendab seda, et iga kuu laekub mulle järgmine kuu rohkem 100 eurot. Kui te mõtlete palgatöö peale, iga kuu käite oma ülemuse käest 100 eurot juurde nurumas, päris raske. Mina nii kõva mees ei ole, et ma teha suudaks. Küll aga Joonatan demonstreeris väga hästi, kuidas see asi töötab finantsturgudel ja liigi intressiga.
Aga jah, et kuna investeerimisklubis siis ka võrreldakse seda nii-öelda säästmise määra või seda klubi, kus siin ollakse, et siis ma lihtsalt võrdlemise, nii et oleks midagi võrrelda, siis ma tõin ka selle numbri välja, et hetkel on mina siis kuulun nii-öelda sinna 80% klubisse. Aitäh, võin öelda, et olen kuulnud 10% klubisse ja see ongi pikk töökond, et see ei tule täna nüüd ja kohe. Aga miks, siin kindlasti Marko võiks küsida, et miks sa siis seda tabelisse kirja ei pane, et kõik liikmed ju selle tabelisse kirja panevad, et see on täiesti õigustatud küsimus. Lihtsalt ma näen, kui entusiastlikult Joonatan seda võistust võtab ja ma ei taha seda ära rikkuda veel. Aga ma ei arvestanud portfeli tootlust sisse. Võt, mulle meeldib see entusiasm ja võt, selle võrrast ma siiani veel ei ole pannud. Et võibolla järgmine aasta, aga ma usun, et Joonatan väärib sellel aastal kindlasti seda esikohta, et ma ei hakka seda rõõmu ära võtma. Aga lihtsalt jah, nii palju siis, et panna konteksti. Aga milline siis minu tänane aktsiaportfell? Et see on tänane väljavõtte minu aktsiaportfellist. Kokku moodustab siis see börsikaubeldavad aktsiad. Pea 10%, natuke üle 10% ja tänasel hetkel portfellis ülekaalukalt siis on dividendiaktsiad. Siin on siis kuvatud kapitali kasv, aga dividende mitte ja noh, mis ennast, ega siin muud midagi öelda ei olegi, et mõnedega on paremini läinud, mõnedega kehvemini. Miks mõnedega on paremini läinud kui teistega, selgitan ma varsti analüüsi baasil, näidates, kuidas ma siis need aktsiad analüüsin. Aga lihtsalt teate, et te saate võrrelda oma portfelliga. Jällegi, antud aktsiate puhul kindlasti mingitest hajutamistest me rääkida ei saa, sest ilmselgelt see ei ole hajutatud portfell. Need on lihtsalt väga väike osa portfellist. Ja minu investeerimisstrateegiast, et miks ma siis ikkagi need laiapõhjalis indeksid müüsin ja kui kõik räägivad, et see on nii-öelda ainuõige viis investeerida ja pikaajaliselt. Ja miks ma müüsin? Müüsin ma sellepärast, et minu hinnangul täna ja ka siis aastal 2015 on aktsiaturud ja olid aktsiaturud ülehinnatud. Ja oli võimalik teistes varaklassides, näiteks nagu laenud, saada paremat riskikorrigeeritud tulu. Ja kuidas me seda vaatame, ongi siis nii-öelda see Standard & Poor's ehk aktsia, laiapõhjaline aktsiaindeks Standard & Poor's, hetke nii-öelda hinna ja kasumi suhtarv on 25, mis sisuliselt näitab seda, et kui ettevõtte kasumid jäävad samale tasemele, kui nad täna on, siis oodatav aastane tootlus selle indeksil võiks olla 4%. Võttes arvessega, et see indeks kõigub suhteliselt palju, nagu me selle viimasel aastal oleme näinud, ehk siis seal on ka reaalselt risk, see ei ole riskivaba tootlus, siis minu jaoks riskikorrigeeritud, see ei ole täna atraktiivne koht või varaklass, kus sees olla, laiapõhjaliselt. Siin on ka siis välja toodud siis nii-öelda see Schilleri kasumi või hinna kasumi suhe, mis siis võtab arvesse normaliseeritud inflatsiooniga korrigeeritud kasumid. Ehk siis nii-öelda elimineerib selle nii-öelda tsükli ära. Ja kui te vaatate, et keskmine ajalooline P-suhe finansturgudel on siin on 16 kandis, hetkel me oleme 26, mis oli sama tase kui enne Lehmani kriisi, siis jällegi minu jaoks see ei ole atraktiivne varaklass täna, kus laiapõhjaliselt sees olla. Ja siin on siis välja toodud see oodatav tootlus ettevõtte kasumite samaks jäämisel. See on siis cirka 4% tänasel hetkel. Ajalooline keskmine on oluliselt arvestatavalt kõrgemalt. Ja 2016. aastal on hoopis Standard & Poor's indeksi kasumid langenud. Ja kui kasumid veel omakorda langevad, siis tegelikult tootlus on veel madalam. Oodatav tootus. Ja noh, hetkel siin väikene kukkumine all on. Nii et see on minu nägemus, väga nagu üldine nägemus sellest ja kindlasti ei pruugi olla õige nägemus, aga jah, minu hinnangul täna aktsiad varaklassina riskikorrigeeritud ei ole atraktiivne varaklass. Või ütleb siis nii, et on varaklassi, mis on palju atraktiivsemad. Võlakirjad ei ole need kindlasti. Aga jah, et kuidas ma siis hindan üksikaktsiaid, kuidas ma leian neid üksikaktsiaid oma portfelli, kuidas ma valin neid sinna portfelli.
Et aktsiate õiglase väärtuse analüüsimiseks kasutan mina siis diskonteeritud rahavoogude meetodit, dividendi diskonteeritud rahavoogude meetodit, tuntud kas kui Gordoni kasvumudel ja suhtarvude põrdlemist, millest mõned ma olen siin välja toonud. Lisaks sellele fundamentaalanalüüsile vaatan ma ka ettevõtte juhtkonda, vaatan ma, mis tehinguid insiderid või ettevõtte nii-öelda seotud osapooled on teinud lubatud perioodil, on nad ostmas, müümas. Ja olulist rolli minu investeerimisotsuste tegemisel mängib makromajandus ja makromajandustsükkel, kus me täna oleme. Ja edasi vaatamegi nüüd natuke siis, et kus me täna asume, aga enne veel, kui me selle makromajandustsüklile lähme, ma hea meelega räägis, kuidas nii-öelda see klassikeline äritsükkel siis on ja toimib. Et sisuliselt esimene faas sellest tsüklist, või noh, ütleme siis niimoodi, hakkame pihta siit, kus meil oli aasta 2008, oli tüge, või ütleme 2009-2010, kus turud tegid oma põhja. Kirjutati lehtedes igal pool, et nüüd ongi lõpp, nüüd on see klassikalise kapitalismi ajastu kokkuvarisemine ja toomine klotsidena, kõik pangad kukuvad kokku. See oli tegelikult see, et kui aktsiaturud tegid põhja. Negatiivsed uudised ei suutnud aktsiaid enam madalamale viia, sest need olid fundamentaalselt juba nii-öelda põhja tambitud. Ja see on see, et kui hakkab, tavas kriisi kõige sügavamas faasis hakkavad aktsiad tõusma, ennem kui reaalselt majandus hakkab tõusma. Esimesel hakkavad tõusma aktsiad. Seejärel, kui majandusel hakkab minema paremini, tarbimine suureneb, nõudlus toodete järgi kasvab. Kasvab ka nõudlus nii-öelda kaubaturgudel, ehk kaupade järgi, millest reaalselt need tooted toodetakse. Seega hakkavad vara kaubaturgudel hinnad kasvama. Tsükkel tõuseb, tsükkel sõidab kenasti, üks hetk hakkavad võlakirjad langema. Miks nad hakkavad langema? Hakkavad langema seetõttu, et majandus buumib ja selleks, et majandus buumi maha tõmmata keskpangad oma intressimäära poliitikaga, hakkavad intressimäärasid tõstma. See on see hetk, kus tegelikult USA Federaalreserv on kommunikeerinud, me ei hakkame intressimäärasid tõstma, sest meie hinnangul täna on selleks nii-öelda inflatsiooni ja majanduskasvu tingimus soodne olukord. Ja see on see hetk, kus võlakirjad hakkavad langema. Minu küsimus teile on, kas miks hakkavad võlakirjad sellises olukorras langema, kus intressid hakkavad tõusma? Peale on kirjutatud väike protsent valale võlakirjale. Kas see kõnetab teid kõiki või tahate, et mängime selle ühe olukorra läbi? Okei, mängime läbi. See olukord, mida ma nüüd hakkan läbi mängima, illustreerib ka seda, miks mina hinnangul on täna võlakirjades väga suur mull. Ja intressimäärade normaliseerumisel või tõusmisel tegelikult need fondid, võlakirjafondid ja ka pensionifondid, kus võlakirjad on sees, saavad väga suure kahjumises. Aga mängime see olukorra läbi. Ennem veel täpsustuseks ära, et võlakirjade hindamisel sisuliselt on võimalik seda võlakirja õiglast väärtust hinnastada selliselt, et rahavoogude baasil. Ehk siis võlakiri, täna sa käid raha välja, ostad 1000 eurost LHV võlakirja ja iga kvartal maksab sulle ta teatud rahavoogu, mis on kokku lepitud ja lõpuks maksab selle põhiosa tagasi. Börsil kaubeldavate võlakirjadega on see, huvitav asi, et need on võimalik siis alla või üle oma nominaal hinna müüa. Ja vastavad sellele, milline saab olema nii-öelda see põhimõtteliselt samade instrumentide rahavoog. Ja vaatame siis olukorda, kus täna meil on Saksamaa riigi võlakiri, mille nominaalväärtus on 100 000 eurot, emiteeriti hinnaga, ütleme siis, võibolla keegi oskab peast öelda, aga ütleme 30 aasta Saksamaa riigi võlakirja intress protsent, 1%. Võibolla keegi oskab täpsemalt öelda, kumbis nii. Ja periood on siis 30 aastat. Ja selle võlakirja
tänane hind turul on 100 000 eurot väärt, sest see intressimäär on sarnane emiteeritud võlakirjad. Mis juhtub nüüd, kui intressimäärad hakkavad tõusma ja tänu sellele ka emiteeritavate võlakirjade intressimäärad? Ehk siis Saksamaa riik annab nüüd välja võlakirja, mille intressimäär on ajalooline keskmine 3,5%, siis te näete, et selle võlakirja hind, selle vana võlakirja hind, selleks, et investor oleks nõus seda vana 1%-list rahavoog ostma, peab langema pea poole võrra. Selleks, et investor oleks nõus sinna investeeringu tegema. Sest tal on valida kahe investeeringu vahel, kas tal on 100 000 eurot panna Saksamaa riigi võlakirja, kus tal on rahavoog 1% aastas või 3,5% aastas. Ja selleks, et ta oleks nõus sinna 1%-lisesse võlakirja investeerima, peab selle võlakirja õiglane väärtus turul langema. Ja see on see, mis toimub nüüd, kui võlakirjad intressimäärad hakkavad globaalselt tõusma. Ja? No, põhimõtteliselt see on siis nüüdisväärtuse valem nende rahavoogude baasil. Et ma võin selle Exceli panna, teha kätte saadavaks teile ja iga üks saab sellega läbi mängida. Siin üleval on siis need rahavood ka välja kirjutatud. Et jah, lihtsalt lihtsustamise mõttes siis. Ma annan selle Exceli, iga üks saab nii-öelda mängida sellega siis. Aga nii palju siis sellest olukorrast, kui intressimäärad hakkavad tõusma. Ehk siis, kui intressimäärad tõusevad, võlakirjade õiglased väärtused hakkavad langema. Järgmine hetk on see, kui majandus on nii-öelda saanud täistuurid kätte, buum kestab, kõik on õnnelikud, kõik arvavad, et majandus kasvab igavesti ja enam kriise ei tule. Kõik on börsil investeeritud, investeerimiskoolitsed on välja müüdud, investeerimisklubi raporteerib uutest rekorditest, e-raamatuid tuleb iga päev välja, kuidas investeerida aktsiatesse, kuidas saada aktsiatega rikkaks. See on see koht, kus aktsiad hakkavad langema. Kui positiivsed uudised enam ei suuda aktsiaid kõrgemale viia, siis nende fundamentaalne väärtus on nende hindadest juba nii kaugele maha jäänud. Ettevõt lihtsalt ei suuda neid rohkem rahavoogusid genereerida. Ja siis hakkab ka majandus langema ja kui majanduses nii-öelda nõudlus väheneb, siis tegelikult hakkavad langema ka toorainete hinnad, sellepärast, et lihtsalt nõudlus nende kaupade järgi väheneb. Ja siis me oleme siin, kus siis majandus kukub, kriis on suur ja keskpank mõtleb, mida me teeme nüüd. Okei, ainuke mehanism või noh, üks mehanismidest intressimäär. See, mis me tõstsime ennem sinna 3% peale, langetame. Ja langetatakse intressimäära, nagu täna, noh, ütleme nulli siis, ja võlakirjade hinnad hakkavad tõusma siis. Miks? Toimib täpselt vastupidine süsteem. Sellepärast, et kui mul on see 3%-lise intressiga Saksamaa riigi võlakiri ja täna mul on võimalik osta 1%-lisega, siis ma igal juhul eelistan seda 3%-lise intressiga Saksamaa riigi võlakirja. Aga selleks, et keegi mulle seda müüb, ta müüb kõva preemiga seda. Ta tahab raha teenida, sest ega ta kui loll ei ole. Ja see on see hetk, kus võlakirjade õiglast väärts hakkad kasvama. Ja me oleme uuesti siin tsüklis. Ja niimoodi see nii-öelda majandustsükkel käib. Aga võib-olla see kord on midagi erilist ja ei juhtu nii. Et eks paistab. Aga mis arvad? Ja. Kas sul on mingi arvutus ka, et mis tõenäoliselt ei juhtu? Seda arvutust, et mis tõenäosusega makromajandus on kardinaalselt muutunud ja meil enam ühtegi kriisi ei tule, seda arvutust mul ei ole eksilis. Ma arvan, et seda on päris keeruline konstrueerida. Ajagraafikud, noh, ma vastu küsiks sult, et mis sa arvad, kus kohas me siin tsüklis oleme täna? Langus, et me oleme mingi seal stoki juures. Kas me oleme siin? Jah, okei, me oleme siin. Aga vaatame, kus me oleme täna. Nii, Standard & Poor's laiapõhjaline indeks. Sõidab, ilusti sõidab. Pole siin eriti märki. Vahepeal oli siin Brexit ja Trump oli ka siin natuke, aga see pigem ei olnud. Aga 10-aastase USA riigi võlakiri. Mis on toimud? Reaalselt Trumpi valimistega on indikeeritud, et turul intressimäärad hakkavad tõusma. Ja turg on seda arvesse võtmas.
Nii et noh, ma ei ütle, et siit järgmise faasi liigume, aga ilmselgelt turg, võlakirju, võlakirjad õiglased väärtused on turul hetkel langenud viimastel nädalatel. Et siin on seda näha. Ja noh, mis toimub tooraine turgudel? Võtsime siin nafta, noh, kas nafta on just hea tooraine? Ta on tooraine, aga see võibolla ei ole klassikaliselt käituv tooraine, et see on natuke ka poliitiliselt mõjutatud. Aga igatahes tooraine käitub hoopis teistmoodi. Nii et võibolla Tõnis siin on õigus, et this time is different. Ja. Selline küsimus, et varem ei ole juhtunud sellist asja, et intressimäärad keskpangas panaks lausa negatiivseks, mis muudab kogu dünaamikat üleüldiselt, et madratsil olev raha on tootlikum kui nii-öelda null riskiga hoidmine kuskil. Et kas ja kuidas see sinu arust mõjutab kogu seda tsükliteemat, sellepärast, et siia ei ole sellist situatsiooni üldse olnud ja dünaamikat mõjutab see täiesti pea peale, eks ole? Aitäh. Ja, et selles osas on õigus, et tänu nendele madalatele intressimääradele, ülimadalatele intressimääradele on seda süklit suudetud nii-öelda kunstlikult, siis ütleme niimoodi, pikendada ja venitada selleks, et tekiks reaalselt majanduskasv ja inflatsioon. Tänaseks on siiski vähemalt USA keskpank aru saanud, et see ei ole jätkusuutlik ja meil sisuliselt ei ole enam padruneid, mida relvast lasta, kui mingi jama käib ja on üritatud normaliseerida seda makromajandusolukorda. Kuidas see mõjutab järgmist langusfaasi, seda on väga raske hinnata, aga kindlasti see ülimadalate tasemetel pikaajaline intressimäärade hoidmine on tekitanud minu hinnangul suure mulli võlakirjades. Aga see on ainult minu hinnang, et võib-olla ma eksin. Ja, palun. Ma võin jah korrata. Kui sinu portfellist rääkida, siis sa otsustasid aksetest välja liikuda ja minna, ma saan oma raha ja need on peamiselt tarbimislaenud. Et kas sa arvad, et need on erineva, nagu, selles mõttes nagu sisuliselt erinevad varakassid, et see tarbija seal otsas ei ole päris see sama, kes näiteks aksete hinnalt peaksid nagu ära õigustama ja enda kaubad ära ostama? Ja, see on väga küsimus, et selles mõttes laenud käituvad ka tsükliliselt ja see on selge. Küsimus ongi nüüd nendes nii-öelda laenude üks pool likviidsus ja teine pool tegelikult tagatuses. Et tänasel hetkel ma selgelt, kas siis Pandoras tegelikult juba pooltest aastat, täielikult tagamata laenudest tulen välja. Ja pigem on siis raha suunatud sinna, kus on nii-öelda reaalselt tagatused olemas, mis on üks asi, aga teine asi on ka siis see, et ma olen viinud ja viimas portfelli nii-öelda laenudesse siis, noh, näiteks nagu Twino, kus on võimalik need sisuliselt see portfell ka siis ütleme niimoodi pühapäeva õhtul hiirekliki vajutustega likviidseks muuta. Tänu sellele süsteemile, mida nad pakuvad. Ma olen nõus, et see mingil kriisi hetkel ei pruugi see süsteem olla jätkusuutlik, aga küsimus ongi nüüd niimoodi, et ütleme niimoodi, kui Leeman tuleb nii-öelda Leemani sarnane uudis, siis esimesena kukuvad turud. Ja nii-öelda reaalse tarbijani, kes on võtnud seda laenu, see, et tema kaotab töö ja ei suuda seda tagasi maksta, sest tsükkel on piisavalt pikk 3-6 kuud. Ja no, võib-olla see on minu liigne optimism, aga ma usun, et ma suudan selle aja jooksul oma portfelli piisavalt likviidseks muuta ja ümber positsioneerida. Aga jah, selles mõttes laenud on tsükliline ja laenud ei ole kindlasti nii-öelda kuulikindel portfell. Küll vist on tehtud USA's uuring, et mis siis eelmiste nende tarbimislaenudega, just krediitkaardi laenudega juhtus, et mis see tootlus oli üle tsükli. Ja tuli üllataval kombel välja, et laenudesse oli ainuke varaklass, kus üle tsükli oli tootlus tänu kõrgemale intressimäärale positiivne lausa. Et ma peas seda uuringut ei mäleta, aga paar korda on see läbi jooksnud. Kristjan, mul on üks küsimus. Jah. Seoses sa natukene mainisid siin intressimäärade tõstmisega, et ilmselt sul on selline arvamus, et keskpank ikkagi tõstab intressimäära reserv, federaalreserv. Et minu küsimus sulle, et mis sa arvad, et kas turg on juba selle arvesse võtnud või on ta endist optimistlik või et hetkel nagu me näeme, et no, tegelikult USA turgudel võlakirjad ja turuosalised on seda arvesse võtnud, et intressimäära tõstetakse järgmise korral. Ehk siis tegelikult SP500 seda ei pruugigi tegelikult
kajastuda? Mis sa arvad? Seda selles mõttes ei pruugi siin kajastuda. Et see pigem, mis otseselt on mõjutatud, sellest on ikkagi võlakirjad ja võlakirjad reageerivad kohe sellele või võlakirjaturutuses. Et noh, mis enesest, jah, see väike nii-öelda tõstmine või langetamine, aktsiaid lühiajaliselt tegelikult ei pruugi seda mõjutuda. Vähemalt investorite meelestatust, kui on ka teisi uudised seal juures. Ja ma võtan kohe teise küsimuse ka ära, et me oleme rekord siis sellises tõusufaasis, et ma ei tea nüüd mitu, kas on 8 aastat juba. Umbes, et see on, ei ole nii pikka tõusufaasi olnud, et kuidas sa ise hindad tegelikult, et see nagu natuke läheb tsüklilisusest nagu nii palju, tsükliteooriast nii palju eemale keskmisest tsüklipikkusest, et kuidas sa hindad, et kas pigem see korrektsioon tuleb nii sügav ja nii kiire või siis lihtsalt tsüklilisus läheb sujumalt, et lihtsalt sinu nagu selline mõte selle juures kogu selle? Minu hinnang sellele on see, et tänasel hetkel tegelikult on keskpangad, kes on ja tegelikult riigid, kes on sekkunud siis rahapoliitikaga sellele turule, on kunstlikult seda tsüklit suutnud pikendada. See on sisuliselt see, et saad maratoni jooksja, sa saad veel 10 kilomeetrit enne lõppu, saad väikse siukse mõnusa vitamiini, laksu või süsti sinna sisse, sul tekib üle hea tunne ja sa paned edasi, kuigi su keha enam ei jõua. Küsimus on nüüd, et kas sa jõuad sinna finishisse või sa kukud varem kokku. Et selge on see, et eks minu hinnangul ikkagi tsüklid korduvad ja tuleb ka langusfaas. Kui karmilt me pihta saame, see sõltub nii erinevatest teguritest, et seda võimatu sisust prognoosida. Sõltub sellest, kuidas jälle turgutama hakatakse turgust. Et üks küsimus siis, et 90. õppus oli siis meil tehnoloogia mull, mis lõhkes 2008 kinnisvara ülekuumenemine. Et mis võiks olla see järgmine riskigrupp teie arvates? Mis see nüüd lõhkeda nüüd võiks? Või kus see risk siis on kirjutatud või oht? Kui sa küsid, et millises varaklassis minu hinnangul kõige suurem risk on, siis kordan taas kord oma sõnu, et minu hinnangul võlakirjad. Et tänasel hetkel investeerimisjärku võlakirjad, mis pakuvad lausa negatiivset tootust teatud juhtulel, ei ole mulle kui investoril pikaajaliselt atraktiivsed. Ja kui see tsükkel muutub, intressimäärad normaliseeruvad, siis sealt tulevad paratamatult, keegi võtab väga suurt kahjumid sisse sealt. Okei, okay. Aga liigume edasi siis majandussektorite atraktiivsuse juurde lähtuvad siis majandusaktsia tsüklist, et Sul oli enda portfellis Sauli Au ja ostetud vist küllalt kiljuti. Ostetud 0,32, kohe jõuame sinna. Okei. Okay. Jah, et selgitan investeerimisteesi ja näitan. Jah. Aga majandussektorite atraktiivsust, et nii nagu me rääksime, tegelikult see majandussükkel, mis on siin kollasega näidatud, käib viit ajaga, ajaloost umbes 6 kuud hiljem kui siis aktsiaturud. Ehk siis aktsiaturud tavaliselt teevad ennem tipud, kui majanduses see nii-öelda reaalne tip tehakse ja tegelikult aktsiad hakkavad ennem langema, kui reaalselt veel majanduses nii-öelda halvaks olukorrad lähevad. See mõnes mõttes selgitab ka nii-öelda seda siis loogikat, et miks ma leian, et mul laenudesse investeerimisel on väikene puffer väljuda ja likvideerida need veel sellel hetkel, kui kõik tundub, et on hästi. Kuigi tegelikult ei ole enam. Aga siin ongi välja toodud siis lähtuvalt majandustsüklist, millised sektorid on atraktiivsed. Sest noh, tegelikult igas majandustsüklis võib leida atraktiivseid aktsiad. Et tuleb just otsida neid ja teada, mis on nende spetsiifikad. Ja kui me alustame siit majandustsükli nii-öelda tõusufaasist või aktsiaturgude tõusufaasist, siis kõige atraktiivsemad on finantsturud, ja nii-öelda transportisektor. Ehk siis tegelikult, kui majandus hakkab alles elavdama, laene antakse juurde ja tegelikult noh, siin puhkudel ka siis need varasemad laenukahjumid, mis pankadel on, need pööratakse tagasi ja tekivad erakorralised tulud. Et see oli ka üks investeerimistees, kui ma 2011. aastal investeerisin Bank of Americasse. Et nende laenukahjud tagasi pööramine siis raamatupidamislikult. Et ja noh, kaugelt ei pea otsima, et Swedbank on hea näide, kuidas see mõju saaks hinnale, põhimõtteliselt 10-kordistus. Ja edasi siis tegelikult, noh, kui me siin oleme mõtteid mõlgutanud, et me võime olla majandussükli tõusu tipufaasis, siis tegelikult, mis oleks need huvitavad sektorid või atraktiivsed aktsiad, kuhu siis
tegelikult täna oleks võimalik investeerida, siis noh, nii-öelda selle loogika järgi võiks need olla siis, mis on kolm, on põhimõtteliselt nii-öelda healthcare, ehk siis tervishoid, et isegi siis, kui nii-öelda majandustsüklis läheb halvasti, isegi siis, kui tarbimine väheneb, et siis nii-öelda tervishoidu ja arstiteenust ikkagi nii-öelda vajad. Ja noh, edasi vaadates, kui ka asi väga appu on, siis tegelikult on utilities, ehk noh, põhimõtteliselt Tallinna vesi. Et isegi siis, kui sa töökoha kaotad, vetsa ikka tarbid. Tahad sa või taha? Et ja need sektorid tavaliselt on nii-öelda siis võitjate seas. Jah, nad saavad pihta, aga mitte nii karmilt. Ja noh, üldjuhul selles majandustsükli langusfaasis ka intresse määrast hakatakse langetama, mis Tallinna veel mõjub jällegi positiivselt, kuna tal on 50% cirka on laenuraha, siis tal lihtsalt laenuintressid lähevad odavamaks. Vett tarbitakse ikka sama palju. Et, jah. Korraks küsin selle Tallinna vee kohta, et mis sa arvad, et kui atraktiivne on Tallinna vesi teistele välisinstitutsionaalsetele investoritele? Kas... See oleneb jälle nii-öelda suurusest, mis rahaga nad sinna panustada soovivad, et kindlasti Tallinna börsil investeerides on välisinvestorite või institutsionaalsete investorite üks küsimus, et milline on likviidsus ja siis räägime edasi, et eelmises kriisis mäletan väga hästi, oli aktsiad, kus ma ka ise sees olin, kus lihtsalt ostu pool oli tühi. Sa võisid sul lihtsalt vahet ei ole, mis hinnaga sa tahtsid müüa, mitte kedagi lihtsalt ei olnud ostmas. Isegi Joonatan, no okei, okay, Joonatan siis toimetan. Isegi Joonatan oli siis orderid maha võtnud. No, praegu võib-olla see, et sükkel Joonatan tuleb siis turgutama seda, aga no tegelikult, kui sul ei ole nagu lihtsalt on tühi, siis no, selle peale no, institutsionaalsed investorid, sorry poisid, aga no, see ei ole meie teema. Ja see oli karm, no. Ma tegin siis print screeni ka, sest lihtsalt mõtlesin, et lastele huvitav näinud. Ja, nii et nii palju siis sellest. Aga siin tekis üks küsimus, et Xiaolai pankas, et on portfellis ja miks ta mul on üldse portfellis, võib-olla peaks müüma. Ja kui minu hindamismudelid, siis see fundamentaalne väärtus, ma leian, et on atraktiivne, siis ma soetan seda positsiooni mitmes osas, ehk siis klassikaline dollar cost averaging meetod. Üritan vaadata, kus on ka võimalik eriti just need indeksite puhul nii-öelda seda RSI ehk Relative Strength Index, ehk siis kui turud on üle müüdud ja liiga närviline, siis see on see koht, kus ma osta tahan. Et see näitab nii-öelda, noh, Brexit ajal oli see näide, lähimine Trumpi ajal vist isegi see RSI nii negatiivseks läinud, aga Brexit ajal oli üks hea nii-öelda indeksite ostmise koht. Aga jah, täna näen siis üksikutes Baltikumi dividendi aksetes väärtust ja nendes olen siis, olen hetkel veel ka sees. Ja mis need on, et näited siis enda portfellis Xiaolai pankas ja Saf Electronics. Ja näide Xiaolai pankas, et sellel kevadel hakkasin ostma seda ja ostmise hetkel oli siis Xiaolai pankase price to book, ehk siis aktsia hinna ja raamatupidamisliku väärtuse suhe 0,8, ehk siis iga euro, mis ma sinna investeerisin, sisuliselt ma sain vastu 1,2 eurot raamatupidamisliku väärtust, raha, võlakirjad on neil portfellis laenud ja nii edasi. PE ehk price to earnings ehk aktsia hinna ja kasumisuhe oli 3. Omakapitali tootlusel oli üle 30%, eelmistel aastatel oli maksud 20% aktsiadividende. Mitte rahadividende, aga aktsiadividende. Ja noh, isenesest need numbrid näevad liiga hea, et olla tõsi ja see on investor alati, peab endast küsima, et kui midagi on liiga hea, et olla tõsi, siis tõenäoliselt see ei ole tõsi. Ja ma hakkasin siis uurima ja lisaks võtsin siis, küsisin igaks juhu, kirjutsin e-mailiga oma Leedu kolleegidele, endistele Leedu kolleegidele Kerstin Jangist, küsisin, mis teil seal Leedu pangandussektoris toimub või noh, kuidas seis on, et ja noh, tegelikult minevikust ma teadsin, et Snoras ja Ukio, mis on Leedu pangad, olid pankrotileid, ehk siis väga selgelt, kui tegelikult investor võtab selle maailmakaardi ette vaatab mingid Ida-Euroopa riigid, Baltikum, kaks panka põhja läinud, üks veel kaupleb, no ei, see ei, ei tähe, et ma, ei, küll see kolmas ka läheb. Ehk siis väga selgelt oli negatiivne foon Leedu pangandussektori osas, sest seal sakerdati ja need asjad läksid põhja. Aga maks nuurimad, kes on siis seal üle pankas omanikud ja kuidas, kas seal võiks asi korduda või mitte. Ja üle 50% osalusest siis BRD omab ja olles ka siis ise nii-öelda siis ütleme nende hindamismeetodi
meetoditega või auditeerimismeetoditega või kontrollimeetodiga natuke tuttav, siis ma tean, et nad nii-öelda selles mõttes, kui nad üle ostsid selle, nad põrsast kotis üle ei ostnud, vaid väga selgelt kontrollid on seal peal, kuidas seda panka juhitakse, kuidas kontrollitakse laenude väljastamise protsesse ja kõik need nii-öelda scoringu mudelid. Ja lisaks on neil koostöö siis Euroopa investeerimisfondiga, mis annab siis garantii väikese ja keskmise ettevõtetele laenudele, kus siis nii-öelda seda krediidiriski jagatakse. See on see odavam, suhteliselt odava intressiga laenuraha on aidanud siis laenuportfeli kasvule, mis omakorda peegeldub ka siis netointressi tulus läbi selle, et see nii-öelda kaasatav kapital on suhteliselt odav olnud laenu näol. Ja insiderid, ehk siis nii-öelda omanikud ja inimesed, kes peaksid sest pangast rohkem teadma ja tõenäoliselt ka teavad, kui meie siin saalis, olid ostupoolel. Nende jaoks oli see hetk atraktiivne. Miks? Ma ei tea, võib-olla nad ostsid seepärast, et neil on lihtsalt rahaga midagi teha, võib-olla neil Excel ütles ette, et nüüd on vaja osta. Ei tea, aga igas nad olid ostupoolel. Ja ma nii-öelda teostasin fundamentaalanalüüsi selle peale, tegin enda hinnangud rahavoogude osas ja leidsin, et Saulai pankas minu hinnangul on alahinnatud. Ja läksin sellel hetkel kolme, kõigepealt läksin kahe positsiooniga, siis aktsiaid sõitis natuke liiga palju ära, kartsin, et nüüd on juba natuke see rong hakkab ära minema, aga õnneks tuli Brexit ja tõmbas selle oo maha ja siis ma sain ka nii-öelda viimase positsiooni seal kenasti ära soetatud. Ja ostsin kolmes positsioonis, keskmise hinnaga siis 0,327, tänaseks see on 0,45 midagi, 4,6, jah. Et kindlasti see kasv ei ole jätkusuutlik, aga leian, et kui nad kuulutavad välja aktsiadividendid selliselt, nagu nad on indikeerinud, siis võiks see tulla lausa seal üle 25% ja noh, see nii-öelda psühholoogiliselt kindlasti seda rallit jätkab. Aga jällegi, kindlasti ei saa seda võtta ostusoovitusena ja ma ei saa öelda, et tänasel hetkel see on väga odavaks. Lihtsalt sellel hetkel, kui mina selle otsuse tegin, tundus ta mul odav. Ja kus ma selle, noh, ma nüüd ütle avastasin, aga kus mul see asi hakkas üldse huvi kerima, oligi see, et ma tegin LHV IPO-analüüsi tegelt. Ja siis vaatasin, et tegelikult see on jäi hoopis odav. Jaoks uurima, mis toimub. Ja jah, ka LHV IPO-lt väljusin esimesel päeval ja panin raha seal üles. Noh, jah. Aga jah, jällegi, see on minu otsuse. Ja teine näide on siis Safthenica, et võib-olla isegi natuke parem näide fundamentaalanalüüsi siuksest momentist, et hetkel, kui mina seda ostsin, siis oli aktsiahinna ja kasumite suhe oli 6, aktsiahinna ja raamatupidamisliku väärtus suhe oli 0,6, plus lisaks sellele ettevõttele nii palju raha bilansis, et sisuliselt iga euro, mis ma sen investeerisin, ma sain vastu euro raha, pluss ettevõtte nõuded, põhivara ja muu tegevuse. Ja see tundus mulle arvestades ka ettevõtte varasemat käekäiku ja seda, et nende peamineturg oli USA's, eurust kurss oli nii-öelda liikunud soodsas pooles, ka insiderid ostsid, tundus mulle mõistlik ostuotsus, olles teinud siis ka sinna fundamentaalanalüüsi ja leidnud, et see õiglane väärtus võiks olla seal 3,5 euro peal natuke üle. Aga jah, siin sõitis aktsiahind suht kiirelt ära, seega ma väga palju, põhimõtteliselt ma jõudsin näite ühe positsioonast. Aga tänaseks hetkeks ta on saavutanud selle taseme, kus ma väga selgelt kaalun kahjuks aktsiate müümist. Vähemalt sellelt hinnatasemelt ta ei, minu jaoks enam ei ole nii atraktiivne. Ma ei tahaks müüa, sest tegelikult on väga hea. Dividendi tootlus on 2 aastat, mul on 17% sellelt soetushinnalt. See on päris hea tootlus dividendi tootlusega. Aga jah, see minu hinnangul ei ole jätkusuutlik. Aga jah, suurimad vead, et selles mõttes, et ka kõik keele lust ja lillepidu, et ainult ostad ja istud kodus ja refreshid pangakontot ja nii ongi. Et tegelikult ma olen eksinud, ma olen inimene, tunnistan neid vigu, üritan nendest õppida. Ja peamised vead, mis ma olen teinud, on siis ankurdamine soetushinna külge, dispositsioonieffekt ja liigne enesekindlus. Ja hea näide on Express Group, osalesin IPO-l, selle siis ei olnud teadlik ei IPO-de käitumisest ega ka väga palju fundamentaalanalüüsist, 1000 euroga osalesin IPO-l.
ja siit oli päris ilus sõit alla. Ja jah, ei muidugi oleks võinud, noh, siin on hea näide, siit ma võin keskmistada palju tahan, ma võin siin osta juurde palju ma tahan, kui ikkagi see asi ei tõuse, siis ta ei tõuse. Et jah, aga jah, et üks, et siis kui juba tead, mis natuke rohkem oli või noh, siis väga selgelt, mis see probleem oli see, et ma läksin eufooriaga kaasa, ma ei teinud analüüsi, ma ei saanud ettevõtte äris piisavalt hästi aru ja seega minule tuli üllatusena see langus. Ja ma uskusin, et ta tõuseb, aga ei tõusnud, sest tegelikult fundamentaalselt. Ja seal, noh, ütleme niimoodi, et siis oli ikka huvitavad raamatupidamislikud nüansid, ehk siis kui ettevõtte teeniski kahjumit hinnati kõik see nii-öelda Delfi soetuses saadud suur goodwill ehk firma väärtuse ehk õhk maha, nii nagu raamatupidamistandardid ette näevad, ja ühtäkki tulid väga suured kahjumid sinna sisse. Ja mis siis investoritele kaasart mulle tulid üllatusena. Oleks teadmine, kui ma olen, võib-olla poleks tundnud. Aga ja mis mul on ka siis esinenud, on siis dispositsiooni efekt, ehk siis ma müün võitvaid positsioone liiga vara ja kaotavatest positsioonidest olen hoidnud liiga kaua kinni. Noh, üks näide on see. Ja see tuleneb sellest suurest sellest, et mu investeerimistees ei ole olnud fundamentaalselt nii-öelda põhjendatud. Ma olen nii-öelda, kas siis eufooriast või mõnest muust põhjusest tingituna sellesse sisse teinud. Jah. Aga jah, et siin kohal tegelikult tasapisi võtakski asjad kokku ja võib-olla paneks mõned mõtted, mida ma siis 10 aastaga finantsurgudel olen õppinud, et hea meelega jagaks teiega, et investeeringud tehes peaks olema investeerimistrateegia, väga selgelt aru saama, mida sa teed, miks sa seda teed ja mis on see fundamentaalne põhjus. Ettevõtteid tuleb analüüsida, mis iganes meetodid teil on, neid tuleb analüüsida, sest see sunnib teid aru saama ettevõtte ärist, kus tulevad rahavood ja kas see tegevus on jätkusuutlik. Ja noh, hea näide on see, et kui sa kulutad auto ostmisele auto 24 rohkem aega kui investeeringute analüüsile või majandusaasta aruande lugemisele, siis ilmselgelt ei ole mõistlik seda investeeringutena. Et jah, siis midagi natuke. Ja noh, nii-öelda viimase aja teema, ehk siis psühholoogia ja investori või siis ma ütlen ka mina ise siis investori kõige suurem vaenlane tegelikult on turgudel tema isa, see psühholoogia. Kui sa oled nii kõva, ütleme, dissipliiniga nagu Joonatan, et lihtsalt tuimalt Exceli pealt ostad ja keskmistad, lase minna, enamus meist ei ole, kahjuks. Ja see, mis meil siin ajus toimub, mängib rolli ja mängib paha tihti meie vastu nii-öelda finantsturgudel. Aga jah, et oluline on ka see, et elu peab olema tasakaalus ja raha ei saa olla sinu ainuke eesmärk. 1 000 000 eurot ei saa olla sinu ainuke eesmärk, et raha võib olla siis vahendama eesmärkide saavutamiseks. Mis iganes eesmärkid teil on, võibolla perega tahate koos olla, võibolla tahate midagi suuremat teha. Aga ainult rahast lähtudest tegelikult väga kiirelt maksab see kätte. Ja lõpetuseks panekski siis sellise nii-öelda mõtte siia, et kui te soovite, vähemalt, mis ma ise tunnetan, et kui ma soovin olla õnnelik ja rahul olev, siis on oluline, et minu emotsionaalne intelligentsus, ehk siis see sõprade, perega, sotsiaalse võrgustikuga, see saadav nii-öelda energia on hea. IQ, ehk siis minu enese täiendamine, töö ja nii edasi, see oleks mul mingi väljakutse seal ja kindlasti ka füüsiline intelligentsus, ehk minu tervis, toitumine, uni oleks tasakaalus. Ja kui need asjad on mul tasakaalus, siis ma ise vähemalt tunnen, et ma olen õnnelik ja rahul olen. Aga selle mõttega ma siin kohal lõpetakski ja annaks siis võimaluse küsimusteks, et tulistage. Teeme alguses suure aplausi ja ma tahtsin... Enne kui me läheme küsimuste vorule, siis... Ma tahtsin ühe kommentaari öelda, et ma just enne kui sa lõpetasid seal, sa ütlesid, et kui sa veedad auto 24 rohkem aega, kui sa veedad ettevõtte siis analüüsimisele, siis ma arvan, et ma saaksin väga hea auto endale. Selge, aga võtame küsimuse, eks siin midagi öelda. Jah, kindlasti saab väga hea auto, aga küsimus on, kas sa saad väga hea ettevõtte, kus sa oled omanik. Kristjan, küsin ühe sellise vähe keerulise küsimuse, aga tahaks sinu arvamust teada, muidu mul läheb meelest ära. ETF-idega seos ja ETF-idega seotud riskidega ja likviidsusriskidega, et
et kui praegu nagu väga suur rahamaht liigub tegelikult ETF-idesse ja võla nagu jah, ETF-idesse, et ja peaks mingisugune tegelikult korrektsioon ja selline, kuidas öelda, raha ETF-idest hakkama välja liikuma, et kas sa näed ka seal mingisugust likviidsust riski, mis võiks spreedid ajada väga, väga absurdseks mingi hetk, et, et tegelikult Karl Icahn nagu ütles seda, et et praegu nagu see rong liigub ja siis kui see nagu seisma jääb, siis see kukub kaljust alla ja millega ta põrkub on siis BlackRock. Et kas sa nagu natukene näed seda riski seal, et kõik räägivad, et ETF-id, aga mingi hetk võib tegelikult päris suur mass hakkama sealt välja liikuma ja tegelikult investorid jäävad hätta seal, et kas on saadur? Jah. Et tegelikult ajaloost on mitmed näited olnud, kus see nii-öelda likviidsuslõks või likviidsusrisk on realiseerinud ja tegelikult ka nii-öelda arvatud või need instrumentid, mis arvatakse olevat väga likviidsed igas turuolukorras, tegelikult on see likviidsus ära kadunud, sest kas emotsioonidest tingituna või teadmatusest siis lihtsalt nii-öelda seda ostupoolt sul ei ole, et kõik põhimõtteliselt börsikaubeldavad varad ju on ju nõuduse pakkumise vahekord, et kui nõudus pole, siis hind peab korrigeerima, et see nõudus tekiks. Aga sinu hinnang on, et kas see võiks juhtuda isegi kiiremini tegelikult, kui praegu investor nagu isegi aimata suudab see likviidsus lõks ETF-ide puhul? Üldjuhul see tuleb selles mõttes ootamatult, sest kui see oleks oodatud, siis selleks turguhinna sisse juba arvestatud. Ehk selles mõttes ta investoritele, kui ta tuleb, siis ta tuleb ootamatult, millal ta tuleb, seda ma kahjuks ei oska öelda. Hea meelega ütleks. Ma ütleks hea meelega, millal tuleb järgmine majanduskriis, ma lihtsalt ei tea. Ma ei tea seda. Jah, et vist Kiyosaki ütles, et peaks juba ära olema, et no, eks ta siis tuleb, kui Kiyosaki arvas, et tuleb. Et jah, et jõuab. Siin mitmes küsimust on välja tulnud, et vaatan lihtsalt siin osale, et arv keskmist vanust, et kas see likviidsusprobleem, et enamus, ma saan aru, siin ruumis viivijatest teeb regulaarseid oste, kuna nad säästavad raha. Et miks see likviidsusprobleem üldse oluline on, et miks ma peaksin hoolima sellest, kui ma ostan alla hinnatud aktsiaid, mis tähtsus selle on, kas ostupool on seal olemas või ole, et nagu nii on see ostuhind on ju vale, sest et kui ma saan ta praegu poole hinnaga, siis ma ju homme ta, noh, ma ei müü sama hinnaga maha. Jah, et kui tegelikult pikaajalist investeerida, siis nii-öelda see likviidsusrisk oluline selles mõttes ei ole, et küsimus ongi, et ta muutub oluliseks siis, kui sa üks hetk hakkad oma peas kas emotsioonidest tingitult või mis iganes muudel elulistel põhjustel, ka näiteks see, et sa kaotad töö ja pead hakkama raha välja võtma oma investeeringuteks, siis ta muutub nii-öelda reaalseks riskiks. Aga nii kaua, kuni seda raha välja võtta ei ole vaja, siis selles mõttes ta muidugi, see risk selles mõttes ei ole risk. Kas keegi tahab veel küsida? Võtame ühe küsimuse veel julgelt, kuna teil veel tuleb selline võimalus. No, pärast siis parkimisplatsil tuleb. Mul on pigem väike kommentaar selle viimase küsimuse kohta. Et võib tekida selline olukord, et sa näed palju parema võimalust investeerimisel. Ja kui sa ei saa väljuda, siis likviidsuse riisk on ikka mängib. Jah, nüüd on küsimus, et kas see palju parema olukord on lihtsalt see hinnang ja kas see riskiga korrigeeritud on ikka palju parema olukord. Et noh, siin nii-öelda eks 10 aasta pärast saate kenasti öelda, et kas see minu hinnang, et aktsiaturud tänasel hetkel fundamentaalselt on ülehinnatumad ja nii-öelda ma otsustasin minna sinna laenudesse, on õige või vale. Siis te saate öelda, et kas see oli atraktiivsem või mitte. Minu hinnangul ta oli, aga siis ongi hea öelda, et see võibolla ei olnud. Aga no üldjuhul nagu nii-öelda liiga palju kaubelda ja sebida ei tasu, et selles mõttes see pigem töötab investori kahjuks. Ta siin küsida, et teil see energiasektor seal, et kas te olete analüüsinud ka taastuvenergia siis võimalusi? Selles mõttes investorina ma hoian silmad lahti ja üritan kõike varaklesse ja varade liike analüüsida. Tänasel hetkel minu jaoks, minu portfelli ta jõudnud ei ole. Et kas see on teadmatusest või siis võimaluste piiratusest, seda ma hetkel võib-olla isegi vastata ei oska, et igaldas jah, minu hinnangul ta minu portfelli veel hetkel täna jõudnud ei ole. Üks küsimus sealt ja siis võtame sealt veel viimase ja siis
Esiteks super hea esitlus, väga hea. Hästi, see on ilmselt nagu roheline küsimus või selline, kuna ma olen investeerimisklubis olen ka vist vaevalt mingi kuu aega äkki, et kus kohast sa leiad infot insider tehingute kohta? Isenesest insideritel siin puhul ma ei pea silmas siis nii-öelda nendest filmidest tuntud insiderit, kes kasutavad seda siseinfot ära, vaid siis nii-öelda kes on identifitseeritud kui insiderid, ehk siis kui ettevõtte poolt olulised isikud, kellel on siis ligipääs ettevõtte finantsandmetele. Ja nemad on kohustatud börsil raporteerima oma tehinguid, mis nad teevad, ostavad või müüvad. Ja see tuleb siis Baltikumi börsil, seal on eraldi see lahter, on börsiteated ja seal börsiteadetelt on võimalik saada teada, kes kui palju millal ostis ja millal müüs. Ja samamoodi USA börsid ja teiste börsid ka. Mul on küsimus kõigile osalejatele, et olen siin, et kui palju teil see investeeringute analüüs aega võtab, et kas te teete seda põhitöö kõrvalt, teetegi põhitööna või kuidas te seda teete? Ma võin jah, selles mõttes enda puhul öelda, et see võtab suhteliselt palju aega ja ma olen leidnud huvitava viisi, kuidas tekitada win-win olukord, et kuna suhteliselt palju tudengeid käib minu juurest läbi, siis ma olen erinevate lõputöödena pakkunud välja erinevate aksete fundamentaalanalüüsi. Et alustades uurimistööst siis suhtarvudel baseeruv, hiljem diskonteeritud rahavoogude meetod ja nii edasi, et tudengitel on väga lõbus, nad õpivad uue meetodi selgeks, nad saavad teadmisi juurde ja mõnes mõttes see aitab mul ka aega kokku hoida. Et võibolla teised kasutavad sama meetod, ma ei tea. Suurepärane. Järgmine kord, kui sa tahad sellist asja teha, siis ma arvan, et kõik siin publik on tudengid. Teeme Kristelile hästi suure aplausi. Aitäh.